Одоо энэ нутагт одоо би гэртээ өсөөд 4 дугаар анги төгсөөл малчин болсон юм да. Тэгэл одоо 4 дугаар анги төгсөөд 12 40 жил одоо нөөдлө хийж байна. Баг байхдаа чигтэж нөөж ирж байлаа. Тэгэл тэрнээс хойш турш малаж авах бай. Нэг сэргийн 3 жилдэл гадар байсан бахаас биш. Туршил одоо 40 жилийг отор нөөдлөн амьдралтай л явж ирлээ. Иймэрхүү л байгаа юм да. 다르하드 계곡은 해발 1600m가 넘는 고산 초원지대입니다. 시베리아에서 불어온 찬바람에 땅은 얼어붙었습니다. 아직 10월 중순인데 기온은 영하 15도를 밑돕니다. 몽골 가을의 일상적인 날씨죠. 다르하드의 유목민 척더가 이사 준비를 시작합니다. 올해 들어 4번째 이동입니다. Зуны тухайд нутагта 90 жилийн өмнө зусж хаваржаад зусаад намаржаад өвлөөхөө үлрэлдээ энэ хангасан маань нутаг зах энэ отрын нутаг дээр хораагалдаа үлжидэг. 이삿짐을 싸는 기술은 유목민에게 가장 필요한 능력 중에 하나입니다. 대만도 бол нэг за баг нь болоход дал нэг 100 дэчээгэл ачинда. Тэмээ бол тэ тэгшгэж байхгүй. Бүхэн л хоёр бүхэн. И шавуунсан байвал энэ талд нь 50 хэл, энэ талд нь 100 хэл атсан чиг тэгэж. Тийм л ачаад. 낙타는 덩치가 크고 힘이 세서 콧두레를 해야만 통제가 가능합니다. 그렇지 않으면 머리를 치켜들어 사람을 들이받기도 하죠. 가축의 등에 짐을 실을 때 가장 중요한 것은 균형을 맞추는 일입니다. 균형이 조금만 어긋나도 가축이 넘어질 수 있습니다. 그래서 짐을 지우는 일은 상당한 실력을 필요로 하죠. 야, 이 고야 하나 지그력스네. 우클라레. 또 여기 담다 있고. 그렇지. 유목민의 아이들은 짐과 함께 가축의 등에 실려 산을 넘습니다. 올 가을은 척더 가족이 마을에서 첫 번째로 출발합니다. 가장 먼저 길을 내는 역할이라 모두가 꺼리는 순서죠. 이동에도 다 질서가 있습니다. 말은 사람이 몰지 않아도 가장 앞에서 길을 찾아 이동합니다. 그 뒤를 소와 야크가 따릅니다. 몸집이 큰 동물들이 앞서 눈밭을 헤치고 길을 내줘야 하기 때문이죠. 마지막으로 양과 염소 같은 작은 동물들이 따릅니다. 겨울 목초지로 가는 길목에는 해발 3000m의 장벽, 바얀 산맥이 있습니다. 남자도 버티기 힘든 강행군을 담담히 감내하는 이 여성은 수혜의 아내 희시계입니다. Тэмэтэн цасан шуурга тавигтлээц. Тэрнээс гоё үед бол гоё нэг хөдөлгөй. Хэцүү.
90 би тэр анхнагаа гэж гаргаад 21 он авд авч ирж байгаа. 이 고생을 하면서까지 산을 넘어야 하는 이유는 하나입니다. 몽골에는 5가지 보물이 있습니다. 말, 소, 양, 염소, 낙타 모두 가축입니다. Бидний амьдрч байгаа амьдралын их орлогын үүсвэрлэл юм. Одоо энэний төлөөлгөд явахгүй бол өөр төр нэг хэмнээс ашиг орлого хүртэх тийм юм бол одоо бага л да. 이동 중 가장 어려운 건 하루에도 몇 번씩 변하는 날씨입니다. 갑작스런 폭설과 추위는 이동을 지체시킵니다. 한번 출발하면 휴식이란 없습니다. 물 한 모금 마실 시간도 없이 이동을 해야 하죠. 야영지에 도착했습니다. 게르를 짓는 건 30분이면 충분합니다. 길 위에서 사는 이들의 지혜가 그대로 담겨 있죠. 잠시도 쉬지 않는 이동에 가축도 많이 지쳤습니다. 야영지에 도착해서도 희식에는 쉴 틈이 없습니다. 가져온 이동 식량은 미리 삶아온 고기가 전부입니다. 고기를 끓인 물에 국수를 넣은 우리나라의 칼국수와 비슷한 음식입니다. 제대로 된 식사는 하루에 저녁 한 끼가 다합니다. 이사 첫날이 저뭅니다. 짧으면 사흘, 길면 일주일은 더 견뎌야 합니다. 어스름한 새벽부터 하루가 시작됩니다. 유목민의 일과는 철저히 분업화되어 있습니다. 가축의 등에 짐을 올리는 일은 힘센 남자들의 몫입니다. 분주한 아침, 아이를 돌볼 틈이 없습니다. 유목민은 언제나 떠날 준비를 하고 삽니다. 사람들은 매 순간 긴장을 놓지 않고 가축을 돌봐야 합니다. 특히 양과 염소에게 눈을 떼선 안 되죠. Давж ирээд энэ ирэхэд зэрэг бол бодмал бол гайгүй богоно хэвчээ. Өвсийтэй. Ийш тийшээ тараа тооход хэвчээ. Бодмал бол нэг загаас нь тоохол цуваар явдаг. Тэг богоно хэвчээ. Энэ яма. 짐을 진 놈들은 소와 야크 사이에서 태어난 하네크입니다. 100kg이 넘는 무거운 짐도 너끈히 지는 하네크는 이사 대엘의 중심을 잡아줍니다. 양, 염소만 해도 대략 600마리. 한 마리 낙오 없이 가축을 데려가기란 쉽지 않습니다. 이동 사흘째. 야영지에 도착하자마자 허기진 가축은 뿔뿔이 흩어져 허겁지겁 배부터 채웁니다. 모두 이곳까지 한 번도 쉬지 않고 걸어왔습니다.
그날 저녁 풍경은 여느 때와 다르지 않지만 오늘따라 심각한 대화가 흐릅니다. 내일은 이번 이동의 가장 힘든 길 우트라 고개를 넘어가기 때문이죠. 하지만 걱정스러운 밤도 그저 흘러갈 뿐입니다. 해가 채 들지 않은 새벽. 산을 넘는 날 아침은 긴장이 흐릅니다. 평생 산을 넘어 다닌 척도도 오늘 이동은 장담할 수 없습니다. 짐을 싸는 일에 그 어떤 날보다 신중을 기해야 합니다. 험한 산 중에서 짐끈이 풀리는 것만큼 골치 아픈 일도 없기 때문이죠. 부엌 살림을 챙기는 건 희시계의 몫입니다. 난로 하나에 부엌 세간이 거의 다 들어갑니다. 빈틈 한 구석도 허용하지 않죠. 가장 걱정이 되는 건 어린아이 둘루공입니다. 험한 산길에서 아이를 실은 상자는 끊임없이 흔들릴 겁니다. 그 흔들림과 추위를 혼자 오롯이 감당할 아이를 위해 아빠는 그저 있는 힘껏 줄을 당길 뿐입니다. 새벽부터 내리는 눈이 그치질 않습니다. 가축은 사람의 짐을 지고 사람은 가축을 보호합니다. 자욱한 안개 뒤로 우트라 고개가 그 모습을 드러냈습니다. 정상에 가까워 올수록 길은 점점 험해집니다. 야크의 묵직한 걸음걸이가 인적 드문 설산에 길을 냅니다. 가축의 대열이 흐트러지자 사람들은 연신 휘파람을 붑니다. 길들인 가축과 소통하는 유목민의 언어입니다. Көлдөх бол хониа явуулах юм. Эргэлэх цаашаа явуулсан хониа гэж. За ингэж эргэл. Тийм л. Хониа хариулахтаа бол хониа чаа гэж хариулна. Тоогтаа бол дөч. Үрээ бол хаа гэж тоогтаагаа. Яа, тэр мандаа тоож авахтаа төг гэж тоо. Одоо бол явуулахтаа чүү тоогсаатаа хай бүү гэж. Тэгж л зогсоо. Тэмээ бол ялгаа. Өггөл.
산을 오를수록 기온은 낮아져 어느덧 영하 20도. 그런데 속도가 자꾸 늦어집니다. 돌이 많은 계곡이 나오자 당황한 양 염소들이 우왕좌왕 갈 길을 잃은 겁니다. 수해는 차분히 대열을 정돈합니다. 하지만 절대 멈추지는 않죠. 삼 년 전 척더 가족은 이 고개를 넘다 돌연 눈보라를 만났습니다. 척더는 그날 한꺼번에 가축 100마리를 잃었습니다. 가축뿐 아니라 사람의 생명까지 위협하는 곳. 이곳은 가을 이동의 고비입니다. Энд сайхан байна. Одоогоос 3 жил намрааны үлийг сасураад тэр солд моохот маань метр сайхан сасурсан байсан. Тэгээд тэрнээс нааш хөдлөөд хөдөлгөөл аргагүй. Хоньмол хэтак газар байхгүй. Тэгээд даваандар гарчиж шуург гараад нэлээд олон тоона ямаа шиг хайсандаа 90-100-гаад байгалийн одоо онцгийн аюул үзэгдэл байгалаасаа яг гинт тулгурдаг тийм бэрхшээлүүд их байдаг. Тэр жил бид нэг олон 3-4 айл цасан давтаж олон ишиг ямаа сутаасан юм дэрэг. 가축도 사람도 아무것도 먹지 못한 상태로 산을 넘습니다. 살아가기 위해 걷는 길에서 죽음을 각오해야 합니다. 척더의 목표는 언제나 같습니다. 한 마리의 가축도 잃지 않고 이 산을 넘어가는 것. 이제 내리막입니다. 고개를 넘자 언제 그랬냐는 듯 눈이 그쳤습니다. 갑자기 양 염소가 걸음을 멈췄습니다. 녀석들은 물을 무서워합니다. 아무리 때려도 양 염소가 꼼짝도 하지 않자 수해는 염소 한 마리를 잡아 뿔에 끈을 묶습니다. 염소가 질질 끌려 강을 건넙니다. 그러자 나머지 놈들이 알아서 물에 뛰어듭니다. 먼저 건넌 염소를 보고 안심하며 따라하는 행동, 무리지어 사는 가축의 본능입니다. 일찍 사람에게 길들여줄 수 있었던 이유이기도 하죠. 겁에 질린 새끼 염소 한 마리가 남았습니다. 강 하나 건너는 것도 가축의 성격을 이해해야 하는 것이 유목입니다. 이번 이동의 최종 목적지, 겨울 목초지 근처에는 흡수굴 호수가 있습니다. 제주도 전체가 넉넉히 잠길 만큼 넓습니다.
거대한 호수가 수평선을 그립니다. 몽골 사람들은 이곳을 바다라 부릅니다. Хамгаан зорилго нь бол одоо үйлжээний өрн газар отрын бүс одоо бидэнтэй отрын бүс нутагт ирж явуулдаг. Энэ удирлаа сунаа тагт бүрэн чөлөөлдөг. Намар ирж одоо өвлөр ирээд одоо өвлөө 3 сар идэл тэгэл чөлөөлээд энэ эрчим хүммэг нутагт сусдаг хавар эртнүүдэг. Малаа өнтэй таран оруулах үйлжээлтийн бэлтгэлээ хангаж одоо энэ нутгаа чөлөөлөл одоо энэ цагт ирж өвлөө 3 сард л үйлж байгаа. Ийм нутаг маань л юм хороо хангаа гэдэг байнгын хар тустай салхитай өвсөнө одоо ургамлын олон тархац олон төрлийн ургамлтай халуун өвстэй ийм сайхан газар энд л одоо шандаж нөөж мал хүртэл одоо энэ нэгэ төлөө хүнээс илүү гүйж орж ирж байдаг юм. За 하지만 이곳이라고 안심할 수는 없습니다. 선명한 핏자국, 바로 어젯밤의 일입니다. 머리와 가죽만 남긴 채 잔뼈까지 전부 먹어치웠습니다. 늑대의 짓입니다. Хоёрын цааны уусаа нэсэн энэ утаатанаас нэг нь гойд энэ ямар чаатай юм бэ? Энэ багаатай энэ дааг л юм шиг байна. Хоёроос дааг. Тэгээ хэний юм бол энэ. За нүүтэл юм аа тэр дааг. Энэ энэ чоннохо. 말 사체에서 약 10m 정도 떨어진 곳에 늑대가 말을 습격한 흔적이 있습니다. 먹이를 잡은 곳에서 바로 먹지 않고 몇 미터 끌고 가 먹는 게 늑대의 습성이죠.